Bueno, e curso aki ta nifica hopi pa mi. Mi ta kere cu como persona cu ta traha na un seguro asina importante cu ta AZV, e ta importante pa mi tin un bon dominio di idioma Papiamento, pa asina mi por comunica den mi idioma na nos aseguradonan. Mi mester bisa cu e curso aki a yuda mi, el a engrandece no solamente mi vocabulario, pero el a habri mi wowo eigenlijk pa hopi cosnan, ban bisa hopi regla, hopi, bo por bisa con grandi nos idioma ta, pero pa motibo cu nos mes no a haya nunca enseñansa den esaki, e tabata hopi importante pa mi, pa mi por a sigui e curso aki. Mi mester bisa cu mas cu claro e curso aki lo yuda mi, no solamente den mi bida diario, pero sigur den mi profesion, pero mas aun e ta yuda mi pa atrobe por comunica y por ta den contacto cu nos hendenan den nos dushi idioma Papiamento. Esey ta esun di mas importante mi ta.